Byenveni pour nou topik konversasyon lo Bonzour Sesel. Ankor enn fwa, parey labitid, nou dir ou pour ou partisip dan nou konversasyon ozordi. Nimero pour text, BZS 252 01 70. Ou sinon, ou kapab menm donn nou en pti call, 428 97 64. E parey labitid, nou fer nou konversasyon. Kestyon, konpliman, nenport ki ki ou anvi demande. Ozordi, nou zwenn Eddie Telemaque. Eddie, bonzour, konman sa va? Bonzour, Sylvie. Ankor en pti pe sonmey, me mon bezwen ariv la. Bon, mon prezant mon leskiz, mon lev en pti pe boner. I arive, dan lavi, ou bezwen lev en pti pe boner. The early bird catches the early worm. Konmela mon konmans abitye lev en pe granmaten, ou bezwen debrouye depi boner, avan soley leve menm. Wi, anefe, ozordi nou pou koz zisteman lo sa parol debrouye. Yes. Ou konman en antreprener, mon konnen kan dimoun la i get Eddie, imazin drummer, mizisyen, santer. Me ozordi nou pou konsantre en pti pe plis lo Eddie, antreprener Seselwa. Eddie, biznes Sesel, ki laz ki ou ti konmans dan lemonn antreprener? Well, mon, as soon ki mon'n kit lekol, mon'n sort of zwenn en biznes ki mon papa in set up, e sa se lanmizik, band. Nou'n venture dan, e mon konmans recording studio as a business, then nou'n move into live sound, providing sounds for concerts, conference, or events. E apre, mon lo mon menm, mon bouze, mon fer Music House, ki nou fer distribution pour bann brands, bann lekipman lanmizik isi. E apre, la, mon dernyen venture, se Talent Booking Seychelles, ki nou pou launch ozordi menm. Pe al konmanse. Lalimyer, son, la prezan ou pe al dan en nouvo, menm lemonn, me se menm pti pe en lot brans, parey nou dir. Yes, definitely. Avan ler nou al dan tousala, mon demann ou en kestyon, personnelman, Eddie, biznes, fer biznes isi Sesel, nou pe koz an zeneral la. Yes. Laplikasyon, bann form pour ranpli, tousala. Yes. Eski i en keksoz fasil? Actually, dan nou domenn pour nou, i pa'n difisil. Mon pa kapab dir difisil, akoz i as simple as ou fer ou bann laplikasyon license kot i neseser, ou business registration, bank accounts. E se sa, i pa vreman difisil pour nou. Me si mon pou koz lo business entertainment, li vin avek son bann konplikasyon li, dan sa business music entertainment. En? Nou annan en pe problenm akoz pour entertainment, show, events, nou market en pe small, ou konnen. Wi. Napa bokou nou, so, nou premye issue i vin avek sa, akoz mon parey nou, mon fer rental of equipments pour bann konser. E la, nou travay avek bokou artis. Artis i organiz son show, be ou pa vreman pe kapab sarz en artis sa pri konmsi standard price, ou konpran? Wi. Ou pou bezwen mazin kantite turnout sa artis pou gannyen, e menm konmela, menm avan COVID, sponsors i ti konmans desann, i pa vreman nou annan sa sponsor. Konmsi ou se konsider tousala pour kapab siport sa lendistri. Ou konpran? Prezan ou pa pe kapab vreman sarz en artis pri ki ou ti merit pe sarze, ou konpran? Eddie, be zisteman, ler ou vin lo la, eski i fezab pour annan en biznes dan sa domenn? Si ou pa pe kapab sarz pri ki ou anvi. Sanmenm mon pe dir ou, i fezab dan sans ki, anmenmtan ki ou vin sa support pour artis, prezan ou annan bann lot events, ki kekfwa bann gro lakonpannyen i fer, bann corporate events sorti deor. La petet ou ganny sans prezan sarz li en pri ki tenir ou pour sa bann, pour kapab siport sa lendistri. Ou konpran? I annan dimoun, Eddie, i dir koumsa, dezole, lo kote entertainment, lemonn, bann dimoun kle, stakeholders, parey nou dir, pa ase inovatif, nou pe reste nou, nou pe mazin nou, parey ou'n dir, popilasyon Sesel i tipti, nou pe reste nou zis Sesel, nou pe bliye ki nou annan larezyon tel konman Moris, La Réunion, Madagascar, Maldives, bann pei ki la dan larezyon, ou menm lo kontinan Lafrik, kot si petet en zour nou arive annan en superstar ki vin Sesel, ki nou kapab atrakte sa bann dimoun lo sa bann rezyon pour vin Sesel. Ki zot panse lo la? Wi, wi. Be akoz nou, nou menm dan nou biznes as rental, mon pe koz lo la, en. Nou'n fer bokou show pour bann dimoun sorti, parey ou pe dir, Lafrik, larezyon, Jamaica, kantite nou'n fer. So, nou ganny sa exposure. Se mon pe dir ou la, petet ou ganny sans anmas sa leksperyans, anmenmtan fer en pti pe plis larzan pour nou, ler nou annan nou bann show lokal, then nou konpran nou bann artis lokal pour dir, be, nou pa pe kapab sa bann pri. En pti subsidize konmsi. Egzakteman, ou konpran? Alright. Nou konpran leksperyans, Eddie, eski ou santi bann dimoun ki dan sa lendistri, bann antreprener ki dan sa lendistri, eski zot annan ase bagaz ek leksperyans, ouswa nou pe aprann on the job? Well, mazorite i aprann on the job. Mwan, fransman, mon pran en pe training online akoz annan bann training, annan bann lazans, bann brands ki mon atase avek, ki mon pran, mon ganny training online, i fer bann short courses. Be selman isi nou napa en lekol formel, or mon pa ni konnen si konmsi gouvernman menm ki fer donn scholarship pour bann dimoun ki travay dan zot bann departman pour zot, akoz i annan bann sound engineer, parey ICS, lot, lot. Mon pa okouran si zot in ganny sans fer sa proper training or menm liniversite pour sa. Be selman nou mazorite on the job. Apre, parey mon pe dir ou, anmas leksperyans avek tou bann artis ki vini, mazorite vin avek zot bann enzenyer, zot anvoy zot bann dokiman, lot, lot, be la ki nou aprann. Selman leksperyans i zwe en gran rol, akoz menm si ou'n al lekol, ou napa sa experience, then, ou konpran, i annan en balans la. Ou konpran mwan? Eski i annan, ou'n koz lo bann plizyer dimoun ki dan sa lendistri, eski petet in view ki zot pa asire eski i annan ase lankadreman pour bann zenn ki pe monte pour ganny bann training dan sa bann diferan, par egzanp, ou'n dir sound engineer, light engineer. Eski i annan, parey en group, en lasosyasyon kot zot ansanm, zot dir, be ok, ozordi nou pou met tel bann diferan pwen ki pe afekte nou lendistri, e nou pou anmenn devan pour nou pouse pour bann zenn ki pe monte ganny sa lankadreman? Pour le moman, nou'n deza konmans koze pour fer lasosyasyon pour sa support industry deryer entertainment. Selman ziska prezan i pa ankor materyalize. Mon krwar lavenir en keksoz ki nou pou bezwen fer, at least pour nou kapab annan menm azanda, kekfwa pour nou, parey ou'n dir, train dimoun pour kapab fer sa louvraz. Yes. Nou pou bezwen fer. Nou pou bezwen definitivman envesti, en lenvestisman sa. Yes, yes. Eski ou santi i annan ase lenvestisman? Well, si ou pe koz in terms of money, konmsi money, larzan dan sa, ki nou'n invest, nou'n invest en kantite. I annan, konmsi lekipman isi, ki isi i annan, i ase pour nou kapab travay dan sa lendistri Sesel. Dimoun in invest en kantite, en ta larzan. Ou konpran? Menm letan, les larzan, me letan pour aprann sa, ou konpran? En ta resers. Zot lo kote bann antreprener, zot in envesti zot letan, zot larzan, zot leksperyans, sakrifis zot in fer bokou. Now, obviously, zot pa kapab travay zot tousel. I vin tou en partenarya avek bann diferan lasosyasyon, bann lorganizasyon, bann gouvernmantal. Eski i annan ase kolaborasyon, kordinasyon, lo tou ansanm? Si mon pou dir ou, sa kolaborasyon parler i manke, ou konpran? Menm parey ou pe dir, ler i annan en problenm dan nou sa lendistri ki la, en ler ou pa ni konnen ki laport pour tape pour ganny sa sipor. Menm parey ou ti pe demann mwan bann challenges ki nou gannyen. Enn ki mon pou dir ou, parler i annan travay dan bann lotel, events, kot ou war etranze, i annan tou bann keksoz i travay. Ou konpran? E mon asir ou ladan i annan ki demann as tourist or sa, apre ou war zot pe travay dan bann events, pake lekipman in desann. Ou konpran? Be kot nou ale? Nou napa en landrwa vreman ki nou kapab al met sa konplet. So, parler i manke sa kolaborasyon. Mon pa pe dir i napa ditou, but it can improve. I pa kler kote zot sipoze ale? I pa vreman kler. Ou konpran? I pa vreman kler. Parey, i annan dimoun i pou al dan lopital, i annan son complaint box, i annan. Nou kapab konpran kot lanplwa, konmkwa zot pe pran nou dipen, but nou pa vreman anploye avek sa lotel pour nou kapab al dir, al kot lanplwa pour dir, be, in pran nou lanplwa, ou konpran? Me lo kote kiltir, eski zot pa tonm anba kiltir, zot pa form par la, Se sa mon dir, i pa ankor vreman kler, nou lendistri pour nou, as in, nou siport sa industry nou. Bon, mon mazinen petet nou sipoze tonm anba kot sinema. Wi. Konpran? Be nou pa'n zanmen annan sa forum kot bann la i asiz avek sa ki siport sa lendistri pour dir nou, be vwala sa ki nou annan pour zot. Ou konpran? Si i annan tel problenm, sa channel ou sipoze pe pas atraver. Ou zis en ler an ron, zis tap en laport, la ou koze, ki petet nanryen pa ganny fer, i napa en swivi, ou konpran? I still pa kler. Dyalog en problenm, savedir? A wi, wi, en pe. Ki kantite problenm i annan? Sylvie, en pe problenm dyalog. Mon ti fek pe koze dan tetatet, konmsi mon pa le repet ankor menm keksoz. Be selman, Parler ou kapab, ou anvoy email, ou sey aprose pour en dyalog, parey mon dir ou, zis ou vir an ron. Ou konpran? E sa i kout larzan, sa. Napa, be, of course. Parler napa solisyon, parey mon pe dir ou, problenm foreigners i vini fer tou sa bann travay. Be sa i en topik ki nou'n adrese depi avan, en pe lannen pase, ou konpran? Kestyon, eski petet si ou vwar kot ou pe apros bann lorganizasyon ki sipoze pe ed ou e zot pa vreman pe fer le neseser, eski zot pe anvizaze en step pli o, ou sinon, menm Lasanble Nasyonal pour zot adres zot bann konsern? Well, mon krwar sa ki ou pe dir mwan la, i bezwen, dan en sans osi, i bezwen nou, parey nou'n konmans lo la, annan lasosyasyon avan. Wi. Nou pa pou kapab endividyel nou tou, nou pe tay partou. Me kwa ki pe anpes bann artis e bann teknisyen, e bann tou dimoun pour zwenn ansanm? Sanmenm mon dir wi, pour nou as supporting group konmsi, mon pe dir ou sa, ki rental sound, lights, sa bann profesyonnel koumsa. Nou deza dan koze pour nou fer. So, i job in process. I pou vini li. E petet zot ki pe tarde en pti pe? Ah, yes, yes. Apre, se ta ki parler, i annan son keksoz ki pe fer. Prezan, ler ou a krwar ou ganny letan oubyen i annan en problenm ki nou vreman vini fer en kou, apre nou dir, be, ok. Nou tou nou slack down en kou, konpran? Me petet sa i pou motivasyon. Wi, sanmenm mon dir ou, i lo nou tou, akoz nou bezwen organiz nou byen. Parey ou pe dir mwan pour nou al pli o. Nou bezwen organiz nou byen avan ler nou kapab al pli o. Wi. But it will happen. It's gonna happen. All right. Nou koz en pti pe lo promosyon. Ki kantite, ler nou koz lo promosyon, bann, parey ou sirtou, ou dan lemonn entertainment, kot ou fer bann diferan show, ou fer bann levennman, lalimyer, son, tou. Promosyon, ki lenportans promosyon? Well, i vreman enportan dan letan la, sirtou pour capture sa market, petet lotel, or bann corporate events ki vini. Selman, amongst the local community, konmsi artists, event organizers, nou pli best promosyon se nou louvraz ki nou'n fer. Ou konpran? It's just plis word of mouth. Wi. Apre, ou annan social media. Me selman, mwan, pour mwan, mazorite in vin word of mouth. Konpran? Eski dimoun i konpran valer promosyon dan sa bann louvraz? Well, petet pa vreman, akoz nou pa pe fer sa promosyon lo sa level as bann big businesses, ou konpran? Selman, parey mon dir ou, i for word of mouth pour le moman la. Ok, word of mouth, e pour ou ki parey mon dir, ou anvi partisip dan nou konversasyon, nimero pour text i 251 0, 252, eskize, 252 01 70, ou sinon ou kapab donn nou en call lo 428 97 64, eskize, pour form par nou konversasyon. Nou pe koz avek Eddie Telemaque ozordi, ki pou vin koz en pti pe lo konman en antreprener. Eddie, nou koz en pti pe lo bokou bann dimoun dan bann lakonpannyen, an se moman pe ganny difikilte pour mentenir zot biznes, sirtou la dan sa pandemik. Petet keksoz ou kapab dir nou, larealite, en, nou koz fran la. Yes. Ki kantite lenpak pandemik COVID-19 in annan lo lendistri entertainment? Well, be, lenpak, si mon pou kapab mezire, mon pou dir ou 100%, en, lo sa entertainment, lo events, akoz ou kapab mazinen depi lannen pase, Mars, napa okenn events as parey nou ti abitye fer, ki nou pe ganny sa reveni, so the industry is dead pour le moman la. Mon konnen deor i konmans re-pick up, wi, be isi, still, sa events, sa kote events, kot nou ti pe travay, i ankor still dead. Napa okenn events pe arive. Eski i annan okenn kominikasyon avek bann dimoun dan gouvernman, ou sinon bann diferan lorganizasyon ki pe koz ek zot pour dir, ok, nou ouver pour touris, touris i annan drwa vin Sesel, i annan bann bar ki pe ouver, i annan bann disko ki petet ki pe ankor pe marse. Lo kote entertainment, eski i annan kominikasyon pour dir, dimoun pe demande, zot anvi show? Egzakteman. Eski i annan en landrwa kot zot pe asize, zot pe koze pour diskite, ok, tel dat nou pou dir, nou pou ouver? Eski i annan sa koze pe arive? Sylvie, sel kominikasyon ki annan, se non. Napa okenn landrwa ki pe diskit lo la konmsi. E zot pa anvi ouswa zot pa konnen zot menm zot? Ou pe dir mwan si sa bann lotorite pa, be, zot bezwen konnen. Akoz ler ou demann zot dir ou non. En gro non, si zot bezwen konnen. Eski i annan en non avek en definisyon, en bout lesplikasyon? Se sa ki nou pe rode nou. Nou pe rod non avek en lesplikasyon. Ler ou donn mwan lesplikasyon, nou ava kapab diskite, nou ava konnen fason pour fer li, ou konpran? Be zis en non, Napa diskisyon ki vin apre non. E sa non i afekte ou pos? Be definitivman. San events ki mannyer tou sa bann dimoun ki invest dan biznes i survive? Petet kestyon mon demann ou, ki mannyer zot survive? Be la, right now, mon annan recording studio. Ou konpran? Sa i en biznes ki mon'n set up en pe letan. Apre, parey mon dir ou, mon annan music house ki distribye audio equipment. Wi. Apre, mon sanse akoz mon fer en pe mixing, live mixing pour broadcast. So, ler mon partner avek SBC osi, mon ganny bann kontra. Apre, virtual. I annan dimoun ki pe lans album virtual. I bann keksoz koumsa ki pe tenir nou la. Selman i pa, mon dir, i pa vreman sa rannman parey sa investment ki ou'n fer avan, ki en lespri pour dir nou pran sa bann events, ou konpran? Ou'n nonm en mo enteresan ki'n tik mwan en pti gin, virtual. OK. Ki petet dimoun pe dir, OK, nou pa kapab desann fizikman dan laplenn, parey nou ti abitye fer, enjoy, mwan ki kontan bann levennman koumsa. Yes. Petet kestyon pe demande, akoz nou pa pe explore sa lemonn virtual dan tou son splander, akoz i annan bokou bann stars deor pe fer li. Kwa ki pe fer nou Sesel tatonnen en pti gin lo la? Zis mazinen, si mon dir ou market bann dimoun ki ti desann vin get show ti deza, konmsi en ler i pa sibstansyel li, si ou pa pe ganny sponsor. Prezan mazin virtual, ou pe al anmenn en nouvo keksoz. Sa reveni, konmsi, ki mannyer ou ganny sa kantite reveni pour kapab pey tou sa bann lozistik ou bezwen, zis pour fer en konser virtual, ou konpran? Deor, market, dimoun in bokou pli avanse dan teknolozi, zot aksepte sa bann keksoz fasilman, be isi pa fasil. Akoz in seye dan lepase, Novanm, nou ti seye, mwan mon ti pe travay, pa mwan ki'n fer organize, but mon ti pe travay avek, be son lavant tiket ti vreman, vreman ba. Menm si nou pe target petet bann, parey nou konnen nou annan bann gran Seselwa, bann serten Seselwa ki renonmen e bokou i ganny apresye lo rezyonal e menm bann Seselwa overseas, nou konnen Ostrali, en kantite, Langleter. Eski napa en market menm pour sa bann dimoun? Bon, pa pour dir ou konmsi li pa en keksoz ki nou kapab venture ladan. Selman i pou pran letan, i pou pran investment ankor dan en letan kot nou deza napa. Wi. Ou konpran? So, si ou pe al invest dan en keksoz koumsa right now, ou pou bezwen en kalite sipor. Ou konpran? Akoz la, lendistri deza mor, ou pou pran larzan pour al invest dan en keksoz ankor ki, prezan, ou pe al fer dimoun abitye avek. Ou konpran? I annan gran sans ou pe al perdi milyon pandan letan ki napa. Wi. Ou konpran? Prezan ki arive, ou'n invest tou sa la, 2 an, 2 an, 2 an i arive, OK, nou kapab refer show ankor, ou'n fer investment dan virtual, sa market la i tonbe prezan li. Ou konpran? Wi. Ou bezwen wise dan sa kalite letan ki nou ladan la. Ou nonm en sonm ki'n tik tik mon zorey en pti gin, milyon. Petet i annan bokou dimoun pou diskite, pou dir, a, be ou konnen, lemonn entertainment, a, zis en boug i debout devan kamera, ouswa devan micro i sante, napa okenn larzan ki pas ladan, ou nonm milyon. Wi, be eski sa i bann sif ki ler en show pe ganny deroule, i bann sif ki pe ganny sirkile antre tou dimoun? Wi, be akoz i annan Seselwa i krwar, i zis, se 50 roupi, 100 roupi parey en CD. Ditou, si zot ti konn vre valer. Petet, eski ou kapab share en pti pe bann valer? Ou nonm kamera. Wi. En dimoun debout devan en kamera. Be sa kamera ki pe debout devan i kapab 500 000 roupi. OK. Zis mon pe donn ou en lide konmsi ki mannyer lekipman i ser e pour maintain i ser. Ou konpran? So, ou kapab mazinen pour met en show ansanm. Wi. Ler ou antre dan en venue kot i annan en konser full on, full-fledged concert ki pe deroule, ou annan 2, 3 milyon la, anndan la. Ou konpran? En kantite larzan la anndan. Be dimoun pa realize. Petet parey ou'n dir, dimoun i war en santer, pe sante, konman i lo stage. Konmsi mon pou pey 500 roupi en tiket, it's still nothing, ou konpran? Ler ou kalkil zefor ki sa dimoun i met ladan, kantite lozistik par deryer, kantite profesyonnel par deryer, en kantite investment. I annan dimoun i dir ki, dezole, parfwa nou pa pe pous boundaries pour nou vin pli o standar lo kote bann entertainment. Eski ou agree ou sinon? Mon pou agree ek sa dimoun ziska en serten distans. Ou konpran? En serten distans akoz si petet zot konman piblik, OK, ki apresye sa bann artis, ki apresye lendistri, ti pe donn sa sipor an retour, as in, aret fer pirat premyerman. Wi. Ou konpran? Ti pou donn sa artis plis mwayen pour li kapab invest dan son performans. Ou konpran? Me selman, an retour ankor, i vre ki artis i merit fer sir ki zot bann performans i en pti pe pli alaoter. E an retour, dimoun i ganny valer pour zot larzan ler zot vin get en show. Eski ou santi parfwa sa pa leka ki fer dimoun petet desann market, show pa lo alaoter? Of course. Nou pou adres sa bann size, lo kote artis zot menm zot, nou pe fer en show, eski i annan vreman sa focus parey nou dir, sa respe, sa, to a certain extent, i ganny anploye, ou kapab dir, par sa bann dimoun ki pe aste tiket pour fer sa show. Yeah, akoz mon pou dir ou, pou dir artis pa le vre, les artis, but the whole team, artis, band. E ler nou pa deliver as expected, and of course, ou pa pou ganny respe a bann dimoun ki'n aste tiket pour vin get ou. Ou konpran? Nou bezwen travay pour nou lev nou standar, e an retour ganny sa respe, ganny sa rekonisyon ki nou sipoze pe gannyen. E zisteman, kanmenm, mon nouvo proze ki mon'n vin avek, nouvo biznes ki nou pe venture ladan, se Talent Booking Seychelles. Nou aim, se zisteman fer sa. Nou pou poz li, nou pou vin lo Talent Booking. Annou koz en pti pe lo lemonn entertainment. I annan en kestyon ki'n antre lo telefonn. Dan lepase, eski i annan petet sa debalansman, dan i annan bann ki ganny peye en pe tro o, i annan bann ki ganny underpay, ki prezan ki fer ki artis i dekouraze en pti pe? Mwan, mon pou dir ou, si ou dir mwan artis i annan i ganny peye tro o, i annan i ganny peye tro ba, i depan ou as artis, ki mannyer ou pe prezant ou as en profesyonnel. Akoz i toutafe normal ki dan sa lendistri i annan artis ki ganny peye en pe pli o, en pe pli ba. En nouvo veni ki ou pa ankor vin, ou pa ankor sitan fer hit. Ou konpran? Ou pa ekspekte ou pou ganny peye avek enn ki hot right now, ki pe hit, ki nimero 1, tou dimoun i le vwar li. So, i bezwen annan sa. Selman si ou pe dir mwan i annan artis ki sipoze ganny peye plis e i pa'n ganny peye, be la, i vin an term mannyer li negosye petet. E ankor mon retourn lo agency TBS, sa ki nou pou fer. Mon pe donn zot en pti tantasyon. Eddie, nou annan en text ki'n antre, bonzour Sylvie, bonzour. Dan Sesel, bann high personaz dan Sesel pa kontan bann pti biznes, nou zis struggle pour nou reste vivan. Depi 2005, nou pe lalit ziska la, e nou ankor pe struggle. Petet mon pa tro, bann personaz, mon sipoze pe koz lo menm larout anver peyman. Mon mazinen. Be annou koz en pti pe lo, ou'n vin lo biznes, Eddie, TBS? Yes, it's Talent Booking Seychelles. La ou mazin TBS, ou mazin, bon, e maladi, non? Ou mazin te spesyal. Yeah, but it's TBS, it's Talent Booking Seychelles. Wi. E li ki nou pe, ki i ete, se en agency ki pran booking, e manage booking lo lapar bann artis. OK. Pa zis artis, me bann talent dan sa lendistri. So, nou pran artis, DJs, bands, MCs, actors, models. Ou konpran? Sa ve dir ou pe ankadre tou. Tou. Tou sa ki nou bezwen, tou bann talan ki nou bezwen pour fer lendistri bouze. Eddie, i annan en lakonpannyen koumsa isi? Non, it's a first. It's a first. Petet mon demann ou, akoz? OK. Nide pour mwan fer sa vreman in vin 2018, ler mon ti konmans fer bann travay pour Mia. E mon al avek li dan tou sa bann parti ki'n al sante, tou bann shows. E mon war nou annan en mankman kot dimoun pa pe vreman donn artis son valer. Ou konpran? Zot pa pe donn, les artis, but talent in general, zot pa pe donn son valer. Artis i al sante, nou, i sant dan nenport ki mikro, nenport ki speaker, i debout deor nenport ki mannyer, son lagorz in sek, personn pa vin antann li. Wi. Ou konpran? Be se sa ki'n anmenn mwan pour fer sa talent booking, pour nou get dan welfare artis, fer sir artis i ganny sa respe. Wi. E an retour, artis i donn en bon performans. OK. Up to standard, akoz sel keksoz ou annan pour fer la, ou perform. OK. Tou keksoz in pare pour perform and deliver. Mon annan en call, anefe, ki'n antre, ki pe demande, eski TBS pa pe ranplas lekol lanmizik? Non, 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 definitely not. Lekol lanmizik, i montre zwe lanmizik, i montre teori lanmizik, be nou, sel keksoz, nou pa ni pe manage artis, nou. OK. Nou pe zis manage booking, nou pe pran booking pour artis. Si mon eksplik ou, parfwa pour en term toulezour pour nou konpran. Wi. Ou annan en parti demen kot ou. Wi. Ou le, mon pa konnen, Travis vin sante, an konparezon, ou le Mercenaire vin sante. Ou le Madanm Franchman vin MC. Wi, egzakteman, ou konpran? Ou kapab bezwen kat, senk artis dan sa nwit, ou bezwen MC, Kekfwa ou bezwen en akter pour fer en pti keksoz tou. Be dan plas al fer senk, sis call, ou senpleman call Talent Booking Seychelles, ou bezwen tel, tel talan, tel talan, e nou, nou fer tou sa negosyasyon. E sa i larealite konmela, avan TBS, ou bezwen fer 10 000 call pour ganny. Be en lot keksoz ki'n pous mwan ankor pour fer sa, be mon pe dir ou par semenn, kantite dimoun ki call mwan pe rod nimero tel artis, tel artis, akoz i le band, i le dimoun vin perform, mon dir, be why not? Mon fer li ofisyel prezan. Ou konpran? Savedir i ti annan en mankman. Definitely. En gro mankman. Alor, petet mon pou pran en pti pe lo kote sa call ki'n antre, ki'n koz lo petet lo lekol lanmizik. Yes. In view ki ou en talent booking agency, ou ankadre tou sa bann akter, mizisyen, santer, model, e tou de tou. Eski ou agency, akoz ou pe promouvwar sa endividi, ou pe promouvwar sa artis, e nou tou nou konnen, it be MC, it be artis, i annan bann ki lapersonalite pa bon, zot an retar, zot napa disiplin, ou sinon zot bann, eskize, en pti pe diva, zot le isi, laba. So, ki ou agency i fer si ki, eski i annan bann groomings ki pou arive, eski i annan bann training ki ou pou donn a bann artis, a bann diferan dimoun? Sylvie, nou bi primordyal lo kote artis, se fer sir ki nou annan en standar dan tou nou performans. So, si ou annan en artis ki'n ganny booked par TBS, no matter kot pe perform, dan lakaz, lo bigger stage, dan lotel, i bezwen annan en standar. Pour anrezistre, definitivman nou annan en kontra ki nou donnen, nou annan form. So, tou artis i siny nou kontra, i konnen ki kalite ki nou pe rode de zot. Nou pa pou toler okenn artis ki pa pe vreman swiv nou standar, be it performance, disiplin, punctuality. So, ler zot pe booked avek TBS, zot konnen pour dir zot pe ganny sa standar ki demande dan sa lendistri. Parey mon dir ou, artis i konmans par, mon kontan servi artis, but talent in general, en. So, be it band, MC. Si zot pa pe abide avek nou kontra, ou annan rehearsal, nou dir ou tel ler, ou a ganny en sans, dezyenm sans, sorry, nou pa pe kapab kontinyen. Akoz then ou pou bes nou kredibilite avek nou bann kliyan. E kredibilite dan sa lemonn konmela, i vreman enportan, Eddie? Definitely, be kantite enportan, enportan. Kantite enportan, Sylvie, akoz mwan, en rezon akoz mon krwar ki mon apros mazorite band and artis, MCs, be tou sa bann dimoun ki mon'n aprose, in dir mwan, Eddie, si ou ki pe fer, we trust, konmsi, sa se kredibilite. Ou konpran, sa respe ki ou'n earn dan sa lendistri pandan tou sa lannen. So, i enportan. Ou nonm kontra, ou nonm bann prosedir ki bezwen annan. Petet en pti pe dan sa kontra, ki ou pe demande dan sa kontra? Bann, sa kontra, i basically ethics ki nou bezwen, ki nou ekspekte de ou. Parey mon dir ou, punctuality, ou byen sanze, dapre ou act, akoz i annan act ki en dimoun i sanz, ou konpran? So, dapre sa ki ou performans i demande. Akoz diferan levennman, i annan diferan standar. Wi, exactly. Ou konpran? E i annan kontra peyman, ki mannyer nou fer, nou handle peyman pour sa artis, so artis sipoze kree. MC ou sipoze konsantre dan sa ki ou pe fer, ou lo stage. Ou pa kapab mazinen si taler ou pou ganny peye. Ou get en show, show pa'n plen, ou dir, bon, pou ganny peye, non, be ou annan agency ki'n fini take care avek sa. E ki sa bann kliyan i ekspekte de ou. Wi. En? Apre osi, i annan lot bout kontra ki sa i pour sak gig. So, sak event, nou annan en kontra ant sa artis, sa talent, avek sa kliyan. Savedir teknikalman, sa artis pe siny de kontra, sa talent pe siny de kontra. I siny en kontra, i siny enn pour antre dan agency. Apre sa kliyan, sak fwa i bookte, i bezwen annan en lagreman ki sinyen. Akoz sa kliyan osi, i annan keksoz ki bezwen, menm si i pe ganny sa talan parey i ekspekte, avek sa level ki ekspekte, i osi bezwen abide. Wi. Akoz ou bezwen fer sir, Sylvie pe vin MC taler, Sylvie bezwen en mikro. Wi. Nou'n fini detaye ki kalite mikro Sylvie bezwen. Pour sa grander landrwa, kalite speaker ou bezwen. Sylvie bezwen manze, Sylvie bezwen drinks, ki kalite drinks Sylvie bwar. Be sa kliyan, ler ou pou bookte, nou pou donn ou tou kondisyon nou. Wi. Si Sylvie pa ariv tel ler, i pou en pti pe transpire, pou bezwen en pti landrwa pour li asize, en changing room pour li. Sa. Ou konpran? Be si sa kliyan i siny tou sa la, li, nou agree, tel lekipman pour la, lot, lot. E si sa artis or talent i ariv dan sa landrwa, i napa as agreed, i annan drwa pa perform ziska nou regle tou sa la. OK. Konpran? So, it works both ways. Wi. Sa kliyan i bezwen donnen, akoz koumsa i ete atraver lemonn, ou konpran? Nou bezwen tret sa artis byen, E an retour sa artis ou ekspekte deliver. Ou konpran? Valoriz bann talan Sesel i manke, sirtou petet ou'n dan sa lemonn sitan bokou lannen, eski i vre sa? Bann artis, bann talan, nou pa apel li, nou pe koz lo tou la, lankadreman, bann talan i napa sa respe ki zot sipoze annan, e dezole, bokou dimoun pa pe konpran ki valer vreman sa bann talan i annan. Wi, definitely. Be apre i mars de kote, respe fodre donnen pour gannyen. Ou konpran? De konman ou konmans pa serye, sa dimoun i dir ou ariv dan event tel ler, ou pa arive lot lot. I perdi respe pour ou. Ou pa ekspekte demen ou pou ganny respe ek li. Ou konpran? En dimoun i pase lo semen, i war en profesyonnel ki sipoze celebrity pe fer bann kalite akt en mannyer. I fini perdi respe pour ou. So, ou bezwen donnen pour ou gannyen. E in ler pour nou, nou bann talan, realiz sa pour nou ganny sa respe. Konport nou dan en fason byen, delivre, serye, profesyonnel dan ki nou pe fer. E se sa ki nou pe demande la. Lo kote, mon konnen avek tou kontra, i annan sa laspe legal. Eski i annan en lankadreman legal ki kouver sa bann talan ki anba ou agency? Avan mon konmanse, petet mon bliye dir, i pa mwan tousel ki pe fer sa. Wi. I annan Marcus Riding. Ok. Li dan events plis. E so, li pe fer plis, i fer plis sa bann admin, sa bann kontra, e li plis dan events li. Wi. So, sa bann bout kontra legal, sa li ki take care avek, e tou sa la in fini ganny ankadre. Tou sa la in fini ganny ankadre. A vwala, e zisteman, nou annan ankor bann kestyon ki pe antre, parey nou'n dir, si ou anvi pran par nou konversasyon, nimero pour text se 2 51 01 70, e ou kapab call lo 4 28 97 64. So, Eddie, nou kontinyen avek nou konversasyon, nou koz en pti pe lo bann, eskize, bann kontra ki pe antre. Eski ou annan bann kontra ki ou pe sinyen avek bann lakonpannyen an se moman? Nou pe fini set up. Nou pe fini set up la, then nou pou apros tou bann lakonpannyen ki fer events and lotel, e nou pou annan sa bann kontra, nou pou annan bann kontra avek zot ki nou pou sinyen. Ou koz lo kontra, Eddie, of course, i enportan pour nou konnen en pti pe, parey nou dir, ki valer kontra pour en talent? Well, si nou pe koz lo kontra ankor la, i annan bokou artis parler, talent, konman ou nonm kontra, ou a krwar zot efreye. Ou konpran? Be en kontra i enportan dan tou sa ki en dimoun i fer, i sipoze annan en kontra, tou ou performans, i sipoze annan keksoz ki protez ou, non? Ki arive demen, demen ou'n al perform, in arive dan lepase kantite, demen al perform, ou pa ganny peye. Kot ou pou ale? Ou pou dir a dimoun ti dir pou pey ou 3000 roupi? So, i vreman enportan e bann artis ki, bann talan ki per en kontra, so zot menm zot petet zot pa pare pour zot delivre lo sa standar, sanmenm zot per en kontra, ou konpran? Be i enportan. I montre ou komitman dan sa lendistri, non, as a professional. Eddie, nou demann en pti kestyon. I annan bokou petet bann talan ki pa vreman konn zot valer. Eski i annan, parey nou dir, en latab ki donn tou bann pri ki desifre, ok, mizisyen i ganny sa, soundman i ganny sa, dapre ou leksperyans, tel nivo, tel nivo? Well, lo kote sa standar pri, i sort of annan en standar. Selman, i pa'n zanmen annan forum kot mizisyen, artis i asize pour dir i sa pri. Selman, endirekteman, in sort of etabli son lekor lo market, konbyen artis i sarze, konbyen band i sarze. I annan sa, i zis i pa official, or annan en dokiman ki dir sa. E bann ki pa konnen? Be, mon krwar zot, ler en ta dimoun in call mwan, ler zot ganny en gig, ou en nouvo keksoz, nouvo artis, pou demann ou, be konbyen normalman bann i sarze, mon anvi gard pri. Ou konpran? So, i annan sa dyalog, i zis pa official, napa okenn, selman nou osi, nou pou sey fer fason ki nou anmenn sa en pe standar dan sa pri, pa tro zwe avek, ou konpran? En fason ki tou artis i ganny apepre menm sans. Son merit, konmsi. Son merit, selman, parey mon dir ou, i annan artis ki ou fek konmanse, ou pa ekspekte ou pou ganny parey enn ki pe hit right now, or enn ki'n vreman etabli. So, i pou annan diferan staz, diferan level. Ok, nou koz en pti pe osi, parey nou dir, ou koz lo kontra, nou koz lo bout legal. Kantite lenvestisman Eddie in mete, son letan, pour form sa lakonpannyen pour kapab met delo lo son lipye? Sa, parey mon dir ou, sa depi 2018, nou pe sey, mwan mon pe sey met li an mars. Apre, lafen 2019, menm ler mon zwenn Marcus, ler mon pe dir li en lide, i dir mwan, be zisteman, i dan events. Wi. So, i struggle li osi pour ganny talent, ou konpran? Investment pour sa, basically, in plis letan. Apre, nou annan nou website, ki li, i annan nou database tou nou bann talent. Savedir, si ou le lenformasyon lo, si mon mazinen non la, Richie, mon fek koz ek li bomaten. Yes. Ou zis al online la, ou pou war tou son bann award ki'n gannyen, son video, son profile kan in konmanse. Konmsi nou pou annan prezan, finally, nou pou annan en database ki easily accessible, ou konpran? E dimoun ou annan event, ou pa asire ki talent ou bezwen, ou kapab al laba, ou pou war zanr lanmizik ki fer, lot, lot. Wi. So, basically, investment in plis mont sa website. Anmas sa lenformasyon. Wi. En kantite letan in pran, en kantite letan. E zisteman, ou nonm Marcus Ryden, lekel li, Marcus? Marcus i annan GM Events. Wi. Ya, in dan events pour en pe letan la, bon, bokou bann events ki nou'n war, li ki'n organize, nou ti menm travay ansanm pour met show Fanm For ansanm. So, we have good business partner. All right. Yeah. Bon partenarya ant zot de. Petet kestyon ki nou kapab demann ou, Eddie, lo kote sa lakonpannyen li menm li. Eski pa pe nou monopoliz en pti pe lendistri entertainment? Non. Mwan, si en dimoun demen i le fer, i kapab fer. Mwan, selman, ki nou pe fer dan plas sa mo monopoliz sa, wi, nou pe donn li en standar. Wi. Nou pe anmenn li sa lot level ki nou bezwen. Dan sa lendistri pour nou bouze, nou bezwen sa, nou bezwen sa en agency koumsa pour nou kapab reach the next level. Parey sa dimoun taler in dir, show, parler i al gete, kekfwa i pa satisfe, pran larzan, i santi artis pa pe donn sa, be sa pou anmenn sa level la. Okenn keksoz ki ou war TBS anba la, wi, konnen ler ou war en artis lo stage, i pe deliver, e ou pe ganny en bon quality. So sa ki nou pou anmennen nou, sa quality dan plas monopoliz li. OK, Eddie, vitman, mon demann en dernyen, pa tro dernyen, me nou pou bouz en pti pe vitman. Lo kote, mon konnen ou'n dir lo kote Sesel, yes, me eski nou konnen i annan bokou bann artis, annou pran legzanp parey Richie B, yes, i pe trend Maurice an se moman, e si vreman i annan en demann kot i bezwen travel al Maurice pour al fer bann show. Yes, yes. E si fer krwar, nou pe dir, nou pran en legzanp, Richie B i anba TBS, eski TBS i kouver li menm Maurice? Ah, yes, of course. Si sa kontak in vin atraver TBS e li i agree pour li fer sa, wi, atraver TBS, then definitivman nou pou organiz pour menm aletranze osi. E dimoun TBS pou al avek li pour fer sir ki tou keksoz i marse? Depandan, i tou depan lo levennman. OK. Akoz menm pour isi, nou pou donn support teknik, wi, pour nou bann talent. Wi. Selman, i pa vedir ki nou prezan fizik dan landrwa, OK, on the day itself. I tou depan lo groser event. OK. Si nou annan en gro show an vil, definitely nou pou bezwen la, be selman, si nou annan 10 artis pe perform partou dan tou parti, nou pa pou partou, but nou pou fini organiz tou davans, ou konpran? Me, e parey, la fer krwar nou konnen, an se moman, i annan bokou bann artis Seselwa, bann talan Seselwa ki pe bouz ver lo rezyonal, ki pe, yes, bouz ver kontinan Lafrik. Yes, yes. Eski dan zot kontra, sa bann talan ki zot pe sinyen avek TBS, eski petet TBS pa mazin enkli sa, ki si i arive dan lefitir, sa bann artis i ale, ou sa bann talan i ale, nou pa model, si i hit en kontra avek en fashion house, eski zot pe anvizaze met sa dan kontra pour fer sir ki sa bann dimoun i ganny kouver? Non, sa menm ki mon pe dir ou, nou pou annan sa support ki nou pou donnen. Wi. Si nou war neseser ki en nou lekip i mont avek li, en nou travayer i mont avek li, definitely nou pou fer, ou konpran? So, as TBS, nou en talent booking agency. So, wi, any booking ki vin atraver nou, be it Lanmerik, anywhere ki ete, wi, nou pe pran booking, nou pe organize pour nou bann talent. Sa, mon kestyon, eski TBS i en manager pour sa bann talan? Non. Sa menm ki mon dir ler mon konmanse, nou pa manage artis anba TBS. OK. Nou manage booking. OK. So, si sa artis or talent i annan son manager, then nou pa pe liaise ek sa artis, sa talent. Nou pe liaise avek son manager. OK. Ou konpran? Mon ganny en gig pour ou, ou konnen ou annan ou manager, mon pe call ou manager, mon pa pe call ou. OK. Si nou annan okenn dimoun ki pe ekout nou la, bann talan ki pe ekout nou, ki anvi zwenn TBS, yes, mon ti pe al fer sa lapel. Kote i bezwen ale, kote i pou ganny sa bann lenformasyon, bann form? Right now, nou website i deza live, i online. So it's www.talentbookingseychelles.com. E i annan en form ki zot kapab ganny kontak ek nou. E nou'n anvoy zot bann dokiman neseser. Akoz ki nou'n fer pour konmanse, nou'n apros en pe artis, but ou konnen, talent isi vreman vast. Wi. So we had to start somewhere. E la nou pe fer en call avek okenn talent, pran kontak ek nou. Akoz nou anvi met maximum dimoun dan sa database on board. OK. Selman, mwan, tou kou mon dir, dimoun ki anvi travay serye konmsi, ki anvi profesyonnel, ki anvi ganny respe, donn respe. Apre tou, ou annan serten standar. Standar, definitely. Oh, voilà. So, any last words ou anvi share avek bann dimoun? Well, mwan, mon hope, vi ki nou pe koz lo TBS, wi, mon vizyon se war sa quality, sa respe, sa lot standar dan tou performans Sesel. Ou konpran? Nou bann artis, i travay, nou talan, i travay vreman dir. Ou konpran? In ler pour zot ganny rekonnet as professionals. Nou bann band ki perform lotel. Ou konpran? In ler pour zot ganny sa respe, rekonnet zot as bann travayer, ou konpran? Bann profesyonnel, akoz dan lepase in tro bokou, sa en band, bann mizisyen vagabon. It's time to stop, ou konpran? Ler nou, nou pou met sa standar ek nou lekor, nou pou ganny sa respe. Sa ki mon vizyon, mon anvi war sa arive Sesel. E konman en antreprener, nou konmans lo not antreprener, e lo antreprener, ki dernyen advice ou annan pour sa antreprener ki pe mazinen pour li konmans son biznes dan sa letan pandemik? Well, pa tou biznes ki ou pou kapab konmanse right now, but any idea ki ou annan, konmans draft down tou bann ideas, konmans fer ou bann plan. Si kapab konmans dan letan la, then go ahead and do it. Pa bezwen espere, espere, fer ou resers, si viab, ki mannyer ou forecast i ete and all, konmans travay lo la, konmans bouze depi la, ou premye pa i enportan. I pli difisil, selman i enportan. Parey mwan pour TBS, i difisil mon konmanse, selman ler nou'n konmanse, nou'n go la, ozordi nou pe fer li. Ah, voilà, bonn sans, Eddie, all the best, parey nou dir, avek ou nouvo biznes ki ou pe lans ladan. Fodre espere tou i al byen e pandemik i terminen, tou lemonn entertainment i retourn parey i ti ete.